Te olode sani bani uni olode ekkene Jummo jatto ugure ottachar bibisar. Ekkene olode tara Changma jattore hintu sangadik gurinei mada hadon, jatto hidikke guri lugibo siyen sadonne tara. Sani bahini, sani bahini un ikkun olode osohai manuchunore olode iye gotton, osanti dedon ama Jummo jattore. Hebele bage ani ei somosto judi iye gorone o tara, torturing gottone ama Jummo jattore, ama jat bhei-unore mada hadon tara. Iyan gurinei ami Changma jatto tara judi ei somosto iye guri judi, ei somosto judi iye gorone oi, ama Changma jatto bekkun olode iye gurinei mare felebak amare. Ami olonge Sajegottun, Sajek Rangabani sora. Mo nan olode Subej, ba nan olode Monju Gulu, te ma nan olode Milebo. Te olode amare sittun, ami olode Jummo jadi manuj. Bekkun olode gorib dukke manuj. Sidu Sajegottun olode sani bahini un, Bikrom, commander olode Bikrom, Burun, aro Soimong. Te amare olode ek somoy ajar maj 15 tarik, ajar maj 15 tarik somoyot amare meeting gurinei olode Udaipur dakkon. Dage daga olode sittun olode amare olode singol pini don, singol pini didai nilakkoi Talsora, Talsora ninei sirinei Talsora jinei je 6tattun duri 2ta song marpit. Pajjon hote sojon, se somoyot olode ami sojon, sojono moddhe goda rittubo maddur guri arai. Tolak amar tole, habor subor nei, poja biri nei, hissu nei amar. Sittun aro gange pei. Tengodi sele rokto, pidit sele rokto, se somosto guri thebeye ami. Te se somoyot aro 15 din siyot Talsora harbacche gorot rage ragai, tarpor nilakkoi ugur iyet motorcycle-ot guri nilakke ek ret. Adi jebelong aro 4-5 ghonta tolakkoi aro iyet hi nang hoide sibe na? Hudu paj ek ret toyode siyen. Homolapur elakkoi ek ret. Se somoy tarelle helle sidu ek ret age, tarelle helle nilakkoi aro iyet. Hegada sidu. Ek di buro pot siyen. E sidu aro elakkoi helle. Maj iye tala banna. Tala banney bade bakkadeyo tala banney. Attani huli don, gada geleyo tala banney. Ekjon ekjon guri gadi pei. Amar olo moronan icche aro no eje, hintu olode tarille mare felebar, tarille mare felebar akkenidi ami olode ekkan olode tinjone milinei ami olode debatte pran gocche. Se somoyot de ami olode pran guri arai de elong, talaun olode ikko olode iye ji, talaun no doron. Te talaun no doron jekke ole aralo habi dilak, rettoi, retto habi didai. Je goranot habi don, se goranot ole sengolani pele jeye. Oi sengolani olode tara olode iye guri banyon. Gottonabo ade para guri banyon. Te moi eno olode ek somoy jidinye debar sirinye dibicche 12ta bajibo. Se 12ta somoyanot Dhonomoni hoide da mo to talabo ekka disa. Belle ami je somoy to pran gocche puribundo oi para gurinei. Te talabo huli de seye te seye, te jija hola jeye talabo, hola jei jai de mo juacche guri mui iye soreyong sengolan. Te belle 2tai, belle 2tai olode sidu rowna di 3 din 3 ret song bhat pani nei, tiyok guri ecche. Bachuri dibe dore, mamara piyede rannye gorot dibe, haja bachuri, haja hangara, haja samuk he he 3 din 3 ret bajilong. Honno rokom guri elong. Tengo manit iye nei, rokto. Tengedi sele rokto, ado pada sele rokto elong. Jugo hamor do hobar nei, jugo hamor juri juri poron. Gottonattun, homorottun, dagenittun. Se somosto guri elong, se somosto guri ei sani bahini, sani bahini un ikkun olode osohai manuchunore olode iye gotton. Osanti dedon ama Jummo jattore. Hebele bage ani ei somosto judi iye gorone o tara. Torturing gottone ama Jummo jattore, ama jat bhei-unore mada hadon tara. Iyan gurinei ami Changma jatto tara judi ei somosto iye guri judi, ei somosto judi iye gorone oi, ama Changma jatto bekkun olode iye gurinei mare felebak amare. Senette olode jibon jiye jok, ene jiyegoi jibonan, ene jiyegoi jibonan. Sette olode ami jibon baji gurinei de ecche de, 3 din 3 ret song bhat pani nei amar. Mo nangan olode Sombiga, Sajik Rabani sorattun, ba nangan olode Punung San, ma nangan olode Malabodi. Te olode Bikrom babu dagi olode amare, Sani Bani Bikrom ai, commander. Te olode meeting gurinei, meeting ayojon gurinei amare Udaipur dakke. Udaipurottun olode meeting gurinei to te dakke elong ami. Adami paralliyong bekkun mili melai. Ene olode amare olode siyot olode singullo olode tala mari mari olode nejeyegoi. Nejeyegoi de olode iye Talsorat. Talsorat olode jidinne nejeyegoi sidinne belle olode Bikrom Sani bahini ai. Te olode ugur gurinei olode ta manucchoi olode ugur guri mardur gocche amare. O hiye sire patte, hiye mada at patte, hiye adu theng bek rogoni pit padei di ugur gurinei latteyon, ucchon. Bol mare para guri majjon thengoi. Te ami olode sidu olode prai di tin din moto marpit heye ai sidu. Marpit gocchon. Talsora bamo idu, Talsora harbajje Amottole porjonto 14 din thebeye ami. Agatte bade. Te thik mujunge olode batte no pei ami. Iye gurinei, gadi no pei. Te thadeyo olode ena bade ek deressoi. Ucche pinne aniloi. Te olode Bikrom babu olode hodo somoy eje, huguro sogun, suguro sogun goregi, mali suguro jattun, suguro jattun, huguro bongsogun goregi. Te olode sottun olode 14 din te tai olode amare nejeyonnoi aro iye Homolapur indi. Indi mukke sekke se age do hobor no pei. Sidu jeinei te sunnedi ai siyen bile Homolapur. Sidu hulle hodon de ai. Te olode sidu jeinei je olode ek ret garit guri nejeyon doi. Pij pottan sej oi ai olode jiddur pij pot siddur garit guri jeye. Pij pottan sej oi olode te olode adi jeye oi siyen. Prai 11ta bajje lumme ode sidu. Je gorano roye se gorano idu ai Munsabot. Te siyottun olode retto thelongoi. Benne por oye tiben bhat habi oboi olode aro nejelakkoi siyottun aro ekkan jagat. Jade, jade, jade borabor benne potte lammede, prai 12ta bajje lumme ode se adamanot. Se jaganot ai jiyot amare toyonnoi siyot. Te olode siyot olode nejeyondoi. Te ami olode siyottun olode thakke, thakke, thakke hono attiyo sojono hobor nei, hono jogajog nei, mok poloi na. Te po ji pele jeye ami nagorokto, nagorokto, muri mollak na bajilak o hono totto nei, hissu jogajog nei, mannyo phone-o duri no pei ami, mannye phone sibode yo hanja bari guni no pei o, se obosta guri dine rede tala lageye bade rageyon loi amare. Te olode en gotte gotte olode ami olode iye de ebar olode ekkan iye gojje ai plan. Te olode se sujug penei be, sujug toge toge roye, sujug penei be olode ecche. Ete, ette, ette olode 3 din porjonto atte ami. 3 din 3 ret. Andare bandare hono hissu batti nei, tagol nei amar, hissu nei. Haja samuk, haja hangara, haja iji, iji mach toge toge he olode lumme di ai. Honorom poranani loi. Te olode sani bani huni olode ekkini Jummo jatto ugure ottachar bibisar. Ekkini olode tara Changma jattore hintu sangadik gurinei mada hadon, jatto hidikke guri lugibo siyen sadonne tara. Te sandi bani huni. Te sajik hoilebu hon dokke dukko doja oye ekkini. Sajik hoilebu. Mone hole indi undi guri bera guri no padon. Mone hole bazarot ei no padon. Tara hoda hodai. Ei sob somoi iye gurinei hono hissu gorottun mone hole bar no padon sajegot. Tara hoda hodai ekkini. Indi mone hole Majolong bazar ei no padon, haspatalot ei no padon. Osuk oi guri muri jadon loi. Osugot buk gotton. Hissu guribar nei. Ja, mada hadon Changma jattore. Ama jatto iyani gurinei sej obo, sej obo, sej guribak tara. Iyani ottachar, bibisar, nibisar guri guri. Te amare yo dok guri dak. Egono porjonto di tin mas bidi jar goi. Ejo egono hi biri ejo sor no oi. Dola moja gurinei hondorom poranani loi lummeye di. Mo nangan olode Dhanamuni, ei Sajek Ragabani sorattun, ba nangan olode Munju Gulu, ma nangan olode Milibu, tarare jingiri majjun, ucchun, singiri moreyo sikke gocchun. China bani uni. Ei commander-ot olode Bikrom, te ucche, majje ta iyegun.